Bisi kwtalni horo 870 ta rubber buphang tanwi khibijakha samung sitra tangnairok bai Robindra Tripurani. Koktwma wngkha Risomuk block bai khopjaknai Dhananjay Nagar amchaini Robindra Tripura 2019 bisio NLFT yakarwinai sorkarni thani o jaga bagwi rwjakmani. A jagao bo bini kolomtwi khibiwino 870 ta rubber buphang kaimani. Phiyaba miya bisi kwtal eba kheba bisi kwtalni horo kisaswk samung sitra tangnairok bai bebakno rubber tanwi khibijakha. Patimungno naicherwi nai nai teibo saimankha, agi rogo bo Robindra Tripura mo hai kheno rubber bagan sokjakha, bini nokni mal matarokbo derarwi rwjakha. Bo teibo kok sakha, Tiprasarok kisaswk chamani nukkheno mokol thaijago, mokol kwlaijago. Abagwi buini manwi khwnwi rokno bebakno derarwi rwo. Omo hai kisaswk bororok tongwi tongo Tiprasarok. Ang kebono thokai bo chaya, dalar sawi bo ang chaya, keboni thani thokai bo naiya. Phiyaba tini tamungwi ba ani o bagan rokno tanwi khibikha, sawi manliya hwnwi bini kwpalni birmano sai khwna rwkha chini mangpili o. Khwnai naidi, bisi kwtalni horo bini kwpalo bwswk birman phai omo hai khe kwlai phaikha. 29 horo mo tanjaha ang, porer din ang bikal 3ta o nukhaio ei sob ghotona. To sari to sura tanhang sama diya. Tamo tan? Mane rubber chara tankhakjaha ani bagan. 870 ta chara tongmani. Sob ses. Ang mui se takbo lokha salni mai chamai yakho takbo. Muktri mai yakho takbo. Takhuk ekdom ani life lai ei matro ses wngha. Kuno asa se kwrwi ani. Samna mara ang tama wansuk ta aro mane wansoi ang mandiya ses ani bagan. Bwswk bosoni chara bodoni? Mo taklaini bonmani. Ei Justo mase bonmani phano ani chara onek sak palai thakha. Prai 4 lokho upore khoros khlai ang no ei rubber bagan khlaimani. Bwswk kani rok tongo no? Prai 10 kani upor. 870 ta chara. Tanja manale bai pho tanja ha? Mo 29 Robbar ni sari goto. Hwnkhe nwng December. Barai khlai si ha je nini bagan no tanja hanai rok. Ang to prai bagan no phaio, ang bikal time o phaimani se ei obostha no tanjakjak no bikal 3ta doro. Nini nok bai salo bagan? Salo, kisu salo. Khe tamoni bai tanha ba soro tana hanai nwng? Mo sotrang ani darona age ba ani rubber o 2021 ro ani ektu misu rongjak tongo, misu rong sokhe age horobwi rwjak ja ani duibar ani bwsarok khlaimani ang taipho tama khlai Bangladeshi o. Ang to takho ang sotrang ang surrender pati Robindra Tripura. Bini rang bai ang khoros khlai, 4 lokho khoros khlai. Tabo nukba je tandai ses ani rubber chara ses. O tanale boroni baireni rwi na parani borok no hanai? Bo hingsa nai tanmani, bo emon baireni ya bo. Tei nwng bai kono sutro rwi tong? Bo sutro no kwrwi, ang sudu ani jibon life success khlai phaimani ba ano sajak ya. Ani je buji mane ang ani kono alaida sutro kwrwi. Bo sotrang ano kam yati khlai ano kasomani si. Karon ani tabok rubber sujak bo tongo, gari bo tongo, tabo aro 800 rubber mane bonmani nui bo pura puri hingsa nai ano kam ya khlai mani sotrang harami. Harami, khub harami. Khe rubber bonai hapor no tei age kono? Kono tension kwrwi. Jagani kono bebak kwrwi. Tabo lai kaipil mani pura akhle tanjaha. Tanjaha. Age ro bure aro ha? Age ongjak ya thi, age ongjak mani o aro kwrhang rani ekto bagan sokjak jak tongo. Suinda se le le horjak tongo. Haiphano bono kisu udar khlai 200-250 khamwi thaha. Erpore bo aro 2021 ni khobor. Tabok 2024 i bosor bonmani aro ek jaga dora 870 ta chara. Tabokno tani palai ra. Tar mane o hingsa borokno hingsa kasomani ano. Sotrang. Mane tamo yatwi. Tanbalai horo. Tongma yatwi. Tanbalai horo tano. Horo tano. Tamo bai ro tanha? Ei to roibar, goto roibar, tini to budbar. Thanai roibar. Eme tanmani le tamo bai tanha bo? Da bai kaphurjak sob tongo. Da khwa mansa, mankha takhuk da khongsa imano. Mane da khongsa o, mane bagan berai phung khongsa mankha da. Da borok. Bo bai stick bo nangjak tongo. Bo bai tanmani? Mo bai bo tanhana aro kaphurjak bo tongo. Hoito aro loge da bag khlai tila hana khongsa kalaijak mankha. Ani charaino mankha. Khe nwng tama naiba, tama sani muchung? Nai tama sathaiba ang ani khoti puron no nai government jate kisu sujug manai ta ang government ni thani bo kisu apply khlainai. Khoti puron manani bagwi. Ani to aro kuno bisa hara wngkha, ang to aro kuno ani kathaise lama kwrwi, ani kuno choli thaise kuno ani rasta kwrwi kha. Bini bai ang government ni thani kisu sujug. A je borok tanai tongnai se borok nwng tamo kwrwi sanai? Ang to bono confirm bo horo tanmani ba nukya, bono aro tama hwnthai jut Si borokno hingsa hingsa bo aro bo ani loge nangnaini ang bono darona khlai. Khub bo si borok chaya. Ang kasa bo jate ani peson hingsa tanang thang bo bui bai kono sutru khlaiya ba ani kono jaga jumini ani hingsa kwrwi sutru kwrwi ani peson rwba tanang tho ani bagan ongtho je kono sompot khoti ta khlai sitwng ang bini diri je ani sutru bachanai katal khlai bachanai bono ang tamhamta bono kobo ani sutru aro tang sitwng hwnwi karon ang bo wngya bui bai. Bwswk buphang tongmani hwnmani? Iro 870 ta. Ani 30-40 jon sakki tong, ani sromik tong iro. Mane 870 gaba tanjak kha? Sob ses. Oi to phangnwi rok tong, oi to phangnwi. Tei minimum o rang bwswk mano? Rang 4 lokho ni upore thangkha. Hajira 600, 600. Bagan porisa khla hoi tong ang. Bosoro tin chai ba. Nini mung tamo? Ani bumung Robindra Tripura. Parani mung le? Parani mung Raju Para. Bo division kwlai? Risumuk. Dhananjay Nagar. Dhananjay Nagar Panchayat. Risumuk area.